Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tekleme ile ilgili problem nasıl çözülür, nasıl anlaşılır, tekleme nereden, teklemenin sebebi hangi parça, onu birlikte bakacağız. Şimdi arkadaşlar aracımız Audi Q7 2009 model 4.2 8 silindir V8 FSI motor 257 kW. Bu aracın şikayeti tekleme olarak geldi. Şimdi arkadaşlar araçtaki sıkıntı, bak, marşa bastığınız zaman şöyle motor sesini dinleteyim. Çok anormal çalışıyor. Sanki motorda kompresyon zayıfmış gibi. Motor ilk marşta sanki kompresyon yokmuş gibi. Ve şu anda araç tekliyor, bakın telefondan belki belli oluyordur. Ve hiçbir şekilde arıza lambası yanmıyor. Sadece hararet lambası yanıyor. Su kontrol lambası. Başka da gördüğünüz gibi bir arıza yok. Arıza lambası mevcut, iptal edilmemiş. Şu anda cihaza bağlayacağız. Bakalım ne verecek bize. Şimdi arkadaşlar bir sürü arıza vermiş. Ama bu arıza yaptıran tek bir sebep vardır. Yani bu kadar çok parçanın bozulması, aynı anda bozulması mümkün değil. Şimdi öncelikle intake manifold klapeleri kapalı, sıkışmış kalmış diyor. Bank 1, bank 2 diyor. Çoklu rastgele teklemeler diyor. Çoklu rastgele teklemeler dediği anda mutlaka teklemeyi oluşturan bir sebep vardır. Bakın, dördüncü gözde tekleme tespit edildi. Gizli silindir diyor. İkinci silindir tekleme, 8. silindir tekleme, 3. silindir tekleme. Yine aynı şekilde emme manifold klapeleri sıkışık kalmış diyor. Kapalı, sıkışık kalmış. Şimdi arkadaşlar bir aracıda bir bobin ya da bir buji arızalandığı zaman ya da bir silindir çizildiği zaman, yani bir silindiri verir. 3-4 tanesini birden vermez. Bu 3-4 tanesini vermesinin sebebi, bunu etkileyen bir sebep vardır. Hava kaçağı olabilir. Motor beyni olabilir. Tesisat olabilir. Yani sadece hani buji ya da silindir çizik, buji bozuk, bobin bozuk, enjektör bozuk demek doğru olmaz. Yani bunlarda arıza aramayacağız. Tek tek eleyerek bakacağız. Şu anda mesela bunları silelim. Şu anda hiçbir arıza yok. Arızayı silmemizin sebebi, aracı tekrar çalıştıracağız. İlk önce hangisini verecek ona bakacağız. Ona göre yola çıkacağız. Şu anda bakın arıza yok. Şu anda aracı çalıştıralım. Bilgisayarın şarjı olmadığı için aracın hemen arkasında şarja bağlamışım. Bakın araç hala tekliyor. Bakın, ilk önce emme manifoldunun sıkışık olduğunu arızasını verdi. Rastgele teklemeler diyor. Bu emme manifoldunun klapeleri kapalı olduğu için
tekleme sebep verebilir. Öncelikle buna bakacağız. Bunu çalıştıracağız. İkinci olarak şimdi dördüncü gözü verdi. Dördüncü silindir teklemesini verdi. Şu anda geri döndük. Tekrar arıza okuduk. Yine aynı. Bunlardan dolayı şimdi artık birinci, üçüncü, sekizinci göze sıçrama yapacak. Çünkü hava karışımı düzgün olmadığı için manifold klapeleri, bunlar aracın hızına göre açıp kapama yapar. Havaya ayarlar. Yüksek hava girişi sağlar. Onun için bunlar karıştırıyor. Birinci arızamız burada. Bu kesin. Bunlar teklemeye sebep verir. İkincisi ise şuradan girebiliriz. Canlı bilgilerden, canlı parametrelerden aracın silindir teklemelerine, canlı bilgilerden değerlere bakacağız. Silindirleri tek tek kontrol edeceğiz. Şu anda silindir sayısını arıyorum. Evet, şu anda 1, 2, 3. gözü buldum. Bir sonraki kanalda 4, 5, 6. gözün teklemeleri var. Şu anda 1, 2, 3'ü gözlemleyelim. Şimdi aracı çalıştıralım. Demin aracı stop etmiştim. Çünkü araçta hararet sorunu da var. Aracın hararet sorunu da etkileyebilir. Şu anda 1, 2, 3, 4'ü göstermiyor. 1, 2, 3'ü. Bakın ilk önce 4. gözde tekleme diyor. Şu anda 4. gözde tekleme var. Diğer gözlerde yok. 4. gözün tekleme sebebi, öncelikle bobin yer değiştireceğiz. Bujiye bakacağız. Bujinin yakıt yakma görsel olarak bakacağız daha doğrusu. Nasıl yakıt yakıyor? Ona bakacağız. Buji yalamış da olabilir. Araç hararetten dolayı silindir kapağı da götürmüş olabilir. Hepsine bir bir bakacağız. Bakın şu anda diğerleri sıfır. Tekleme yok. Direkt 4. gözde. Bakın. Yani arıza lambası yanmadan direkt buradan canlı parametrelerden arızaları görebiliyoruz. Hatta araçta duman var. Bakın. Tek taraftan duman var. Dördüncü göz. Bir, iki, üç, dördüncü göze bakacağız. Bakalım dördüncü gözden ne çıkacak. Şimdi öncelikle arkadaşlar, dördüncü gözde tekleme verdiği için ve araçta duman olduğu için öncelikle bujinin yakma şekline bakacağım. Bujinin ucuna yağ geliyor mu? Gelmiyor mu? Ona bakacağız. Duman atma sebebi muhakkak basit bir şey değildir. Bujiyi bir söküp öncelikle buji ucuna bakalım. Bujide sıkıntı yoksa bobin yerini değiştireceğiz. Bujide bobinde sıkıntı çıkmazsa enjektöre bakacağız. Enjektörde de sıkıntı yoksa kompresyonu ölçeceğiz. Tabii öncelikle bujiyi kontrol ettik, bobini kontrol ettik, sıkıntı çıkmadı. Direkt kompresyonunu ölçeceğiz. Ondan sonra enjektöre bakacağız. Çünkü kompresyonunu ölçmek enjektöre bakmaktan, enjektör değiştirmekten daha basit. Çünkü bujiyi sökmüşüz. İkinci bir iş yapmayalım diye.
Tabii her zaman parça sökerken mutlaka önce bir görsel kontrol lazım. Fişinde bir kopukluk var mı? Bobinin ucunda bir sıkıntı var mı? Sökerek, kontrol ederek devam edeceğiz. Bujinin içinde herhangi bir yağlama yok. Yani dış taraftan daha doğrusu. Şimdi söküp içine bakacağız. Şu anda bujiyi söküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bujinin ucu tamamen yağlamış. Tam gösteremiyorum. Şimdi arkadaşlar sıkıntımız dördüncü göz demiştik ve öyle çıktı. Dördüncü göz buji yağlaması. Netleştiremiyorum. Evet. Bakın tamamen ıslak, yağlı. Şimdi bu durumda %99 motor diyebiliriz. Swap lastiği olabilir. Conta olsa birbirine verirdi diyeceğim. İkincisi araçta hararet var arkadaşlar. Suya yağ karışmış. Bakın kahverengi sütlü kahve olmuş. Bu suyu ben ekledim demin. Şimdi aracın su karıştığını ben biliyordum. Ama eliye beraber izleyerek göstermek istedim. Arıza tespiti için. Hani olur da bu aracımız su hararet yapmamış olsa, suya yağ karışmamış olsaydı böyle bir tespit doğru olabilirdi. Yani motor %99. Şimdi kompresyonunu ölçeceğiz. Kompresyonunu ölçsek yüksek çıkabilir çünkü yağ var. Yağ olan gözde kompresyon ölçümü yapıldığı zaman bu araçta yüksek çıkabilir. Şimdi farklı bir şey olsaydı motorda başka yerden, hani havalandırma sisteminden yağ çekmiş olsaydı sadece bir göze vermezdi, bütün gözlere verirdi. Ve bu araçta belki sadece su yolundan motora, su yolundan pistonlara su ve yağ vermiş olabilir. Conta iki çeşit yanar. Gözler arası, iki göz arası yanar. Bir de suyla kompresyon arası yanar. Bir de üçüncü çeşidi unuttum. Yağla su arası patlayabilir. Bu araçta soğutucu veya conta gitmiş olabilir. Su, yağ ve kompresyon birbirine karışmış olabilir ihtimali. Ama her halükarda bu motor bitik arkadaşlar. Bu motorda tek göze yağ gelmesinin sebebi swap contası, swap lastiği, yani daha doğrusu bir de gömlek çizilmesi, sekman kırığı, bu tür sebeplerden gelebilir. Farklı sebeplerden olsaydı, tekrar diyorum, bütün gözlere verirdi. Ki bu aracın büyük ihtimalle motoru baya zayıf. Çünkü hemen manifoldun buradan da yağ sızdırmış. Bu araç buhar yapıyor herhalde. Şimdi bu aracın bujisi yağlamamış olsaydı biz ne yapacaktık? Bujiyi yer değiştirecektik, çalıştıracaktık. Baktık arıza yine 4'te kaldı. Bu sefer bobin yer değiştireceğiz. Arıza yine aynı yerde kaldı. Tabi kompresyonunu ölçeceğiz. Kompresyon düşükse direkt motor diyeceğiz. Kompresyon düşük değilse, iyiyse, yağlamamışsa tabi ha.
İyi ise bu sefer enjektörlere yöneleceğiz. Enjektör tıkanmış olabilir, fazla işi olabilir. Bu tür sebeplerden de tekleme yapabilir. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Her araçta değil, bazı araçlarda hiçbir zaman kesinlikle aracın bobinini çekmeyin. Araç çalışırken bobini hani kaldırıp da böyle ateşleme yapıyor mu yapmıyor mu, ya da fişini takıp dışarı koyup da herhangi bir bu tip, bakın şurada şasi kablosu var, görüyorsunuz. Bu tip şasi kabloların üzerine kıvılcım tutturmayın. Şu şekilde tuttuğunuz zaman direkt beyin yanabilir. Elinizden geldiği kadar fişleri tek tek çekin. Fişleri tek tek çekemiyorsunuz. Bobini az bir şey kaldırın, ateşleme sesini duyun. Takır takır ses yapar. Benim başıma değil de bir arkadaşın başına geldi. BMW'de şurada şasi kablosu vardı. Bobini kaldırır kaldırmaz şasi kablosunun üstüne ateşleme yaptı. Ateşleme yapınca bu yüksek voltaj, buraya yaklaşık 10.000 volttan fazla elektrik vuruyor. Yani 12 volt giriş var, 10.000 volttan fazla elektrik veriyor. Elektrik vurunca şanzıman beynini yaktı. Araç direkt 5. viteste ekranda takılı kaldı ve araç marş basmaz oldu. Ama dediğim gibi kesinlikle fazla kaldırmayın. Elinizden geldiği kadar şasi kablolarından uzak tutun. Beyin elinizde kalmasın. Size tavsiyem. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey diyeyim. Şimdi diyelim ki hani tekleme sadece hani buji yalamasından ya da bobin arızasından olmayabilir. Dediğim gibi cihazdaki arızanın şekline göre bakılır. Cihazdaki arıza şekli, örneğin bobin devresinde kısa devre varsa muhakkak ya bobinin içinde elektriksel bir arıza var ya da fişte bir problem vardır. En son ihtimal hani beyin olabilir. Tesisat ya da beyin. Enjektördeki teklemeden ise yine aynı şekilde silindir 4 teklemesi verir. Yani arızanın tekleme yerine göre tabii değişir. Bu da 3 de olabilir, 1 de olabilir, 8 de olabilir. Şimdi bu araçtaki arıza 4. silindir tekleme var diyor. Ama bobinin ya da kablonun ya da enjektörün olduğunu söylemiyor. Bu da artık bu kendi becerimiz. Biz bulacağız bunu. Şimdi biz ne yaptık? Bobini söktük, baktık buji alıyor. Bunun tekleme sebebi bujiye yağ gelmesidir. Buji yağlamamış olsaydı öncelikle bobinin sağlam olup olmadığını kontrol edeceğiz. Bunu da nasıl kontrol edebiliriz? Yer değişerek, bobinin elektriğini ölçerek, elektrik geliyor mu gelmiyor mu diye. Bazen direkt beyinden çıkış olabilir. Tesisatta sıkıntı olduğu zaman bu sefer farklı bir arıza verir. İşte artıya doğru kısa devre ya da 4. gözün hani elektriğinde artıya doğru kısa devre ya da şasiye doğru kısa devre. Fiş takılı olmadığı zaman da yine aynı arızayı verir. Elektriksel arıza verir. Yalnız arızadan kaynaklı elektrik geliyorsa ama çıkış yoksa yine aynı şekilde sadece silindir teklemesi arızası verir. Kalkıp da size bobinde ya da elektriksel bir arıza vermez. Sonuçta elektrik ulaşmış ama çıkış yok. İçindeki bobin arızalı olduğu için elektrik arızası vermez. Yani arızadan arızaya işte değişir arkadaşlar. Yani sadece bir sebepten vermez ve bir arızadan bir çeşit arıza vermez. 8-10 çeşit arıza verir. Silindir teklemesi, bobin elektrik arızası, enjektör elektrik arızası, enjektör arızası, silindir çiziği, işte bujinin kırık olması, bujiye su gelmesi, işte efendim aracın hava alması, manifoldun bir gözünden hava alması, yani bu tür şeyler hep tekleme sebep verebilir. Yani tekleme sebep vermesinden hariç arıza verilebilir. Aynı sebepten arıza verilir. Benzin gelmediği zaman da yine aynı şekilde, zayıf geldiği zaman çoklu teklemelerde yine arıza verebilir. Yani tekleme sebepleri bu arkadaşlar.
Konumuz buydu. Şu anda kompresörünü ölçelim. Bakalım ne çıkacak. Ben sağlam gözle bozuk olan gözü karşılaştıracağım. Onun için ben şu anda bu tarafı da sökeceğim. İkisini karşılaştıracağız bakalım. Şu anda bujiyi çıkarıp öncelikle bujinin ucuna bakacağız. Bakın arkadaşlar, bu bujimiz kuru, sağlam çalışmış. Biraz sararmış. Göründüğü gibi bu buji sağlam çalışmış. Şimdi ikisini karşılaştıracağız. Kompresyon ölçümünü yapacağız. Bakalım ne çıkacak. Şu anda dördüncü gözünü ölçeceğiz arkadaşlar. Yallah. Bismillah. Bas halat. Çok yüksek çıktı. Çünkü arkadaşlar yağ geldiği için çok yüksek çıkıyor. Diğerini kontrol edeceğiz. Şu anda 3. gece taktık arkadaşlar. Yallah. Bakın ne kadar bassanız basın normalden fazla çıkmaz. Diğeri aşırı şekilde çıktı. Tekrar kontrol edelim. Yallah. Bas halat. Marşa ne kadar uzun basarsanız basın, ne kadar kısa basarsanız basın. İlk basışta yani 150, 140, sonra maksimum 180'e kadar çıkabilir. O araç direkt 200 PSI'yi geçti. Yani hemen hemen 220-230'a kadar bastı. Normali yani 10-12 bar arası. 16 bara kadar ulaştı gördüğünüz gibi. Yağ geldiği için daha önce de Mercedes'te de yine anlatmıştım. Yağ geldiği için silindir çizik olmasına rağmen kompresyon düşük çıkmadı. Şimdi diğer bir sebep ise arızaları ilk koyduğumuz zaman arıza veren şunlar da arkadaşlar. Manifold klepeleri. Bunlar sıkışık kalmış diyor. Bunlar elektrikli elektrik ve hava ile çalışıyor. Hatta burada birkaç şeyi iptal etmişler. Herhalde arızalı olduğu için iptal etmişler. Bakın. Hava yolunu kesmişler. Burada bir solenoidi olacak. Büyük ihtimalle herhalde manifold arızalı değiştirmemişler. Onun için iptal etmişler. Ama bizim asıl sebebimiz bu tekleme. Şu anda görünen motor. Kompresyonu ölçtüğümüz gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda asıl sebebimiz motor. Buji yalaması, tek buji yalaması. Farklı yerden yağ gelseydi bütün bujilere verirdi. Hani örneğin havalandırma valfi, silindir havalandırma valfi bozuk olsaydı bütün bujilere yağ verirdi. İki taraftan egzozdan atardı. Bu tek taraflı tek taraflı duman atma var bunda. Onun için şimdiki arızamız bu. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bahsettiğim gibi silindir teklemeleri sadece bujiden ya da silindir ya da yağ silindir çizilmesi ya da yağ bujiye yağ gelmesinden kaynaklı olmaz.
Öncelikle dediğim gibi fişin oturup oturmadığını kontrol edeceksiniz. Tabi arızaya göre, elektriksel bir arızaysa öncelikle fişleri kontrol edeceksiniz. Silindir teklemesi diyorsa o zaman mekanik bir arıza arayacaksınız. Yağ gelme sebebi, bujinin kırık olma sebebi, bujinin üstüne su gelebilir. Tabii bu şekilde bujilerin uçlarına bakarak, bu şekilde bujinin ucuna bakarak aracın yağ yakıp yakmadığını, su gelip gelmediğini bilebilirsiniz. Su gelen bujilerde şuradaki beyaz seramik kırmızı olur, farklı renkte olur. Buralara çok krom toplar. Oradan anlaşılır. Bu araçta 3 sıkıntı var. Ama manifold arızası, tekleme, hararet sorunu. Suya yağ karışmış. Onun için motor dışarı almadan hiçbir işlem yapılamaz. Üçü birden yapılacak. Bu araç böyle yürümez. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tabii müşteri yaptırırsa yapacağız. Bu aracı dağıtırsa bu aracın devamı gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.